Ya muqallibal, wahai yang membolak-balikkan atè, tsabbit qulubana, pakokowaghi hati kami, tsabbit qalbi, pakokowaghi atè abdhina, ala dinik, è attas aghâmana ajunan. Essèna apa aghâma? Iman, Islam, ihsan. Patetteppaghi, pakokowaghi. Mangkana orèng dhilâ kadhâng nèka bâdâ sè èbâca samarèna sabellunna salam, "Fil alamina innaka hamidum majid." Pas adu'a nèka, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Bâdâ sè èbâca sojud. Subhan rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Pakokowaghi atè abdhina bâdâ è attas aghâmana ajunan.